Wel, diolch yn fawr i chi am y fraint, ac mae fraint yn wir. A diolch i Angharad Elias am edrych ar ôl yr ochr technegol ac am y trefniadau. A diolch i ti am y cyflwyniad. Di mae'n anrhydedd o'r mwyaf i draddodi darlith goffa T.H. Parry Williams, a fi'n un o'i arwyr penna fo. Wir nes i ti ddweud, o'n i'n sylweddoli bod na hanner can mlynedd ers i farw fo. A dwi'n cofio astudio i waith o yn yr ysgol a'r athro yn dod ata ni, ond oeddwn i yn y 6 dosbarth i ddeud mae T.H. Parry Williams wedi marw. Rhyw deimlad od iawn oedd hynny, ac darllen y cerddi yng ngoleuni i farwolaeth o. Ond mae o wedi gwneud argraff ddofn arnau ac wedi dylanwadu yn fawr ar yng ngwaith i. I droi at Mary Silin, wyddwn ni fawr am Mary Silin rhyw 5 mlynedd yn ôl yn wir nath Cymdeithas Hanes Dyffryn Nanlle ofyn i mi draddodi darlith arni, a dyma mi'n dweud, wel, fos i'm yn para mwy na rhyw chydig funudau achos wyddwn ni fawr amdani. Ond roedd gen i y llyfr yma wedi i sgwennu gan yn haid am ei gŵr hi Silin Roberts, bardd o Ddyffryn Nanlle. Ac roedd yn haid a gyntaf yn aelodau cynnar o'r ILP, yr Independent Labour Party, y mlynyddoedd cynnar yr 20fed ganrif, cyn bod Plaid Lafur. Ac yn y cyfnod yna, yn Saesneg oedd y syniadau am sosialaeth yn dod. A'i trafod nhw yn Gymraeg oedd bwriad Silin a David Thomas. A mewn llythyr at yn haid, mi ddudodd Silin, ond i chi am una wneud hynny, yna mi gaif sosialaeth le yn yr iaith Gymraeg. A dyna sydd dduthon nhw at ei gilydd. A fel o ti'n cyfeirio, 1925, gan mlynedd yn ôl, sefydlodd Silin gangen Gogledd Cymru o'r WEA, y Workers' Education Association, neu Gymdeithas Addysg y Gweithwyr. Ac roedd y gangen hon, cangen Gogledd Cymru, yn un o'r canghennau mwyaf llwyddiannus ym Mhrydain. Ond o fewn 5 mlynedd, roedd Silin wedi marw. Wni ddim am sawl blwyddyn y bu Mary yn crefu ar yn haid i sgwennu y cofiant yma, ond mi gyhoeddwyd o y 1956. Ond mae'n bwysig dweud fydda fo ddim wedi gweld gola dydd oni bai am Mary. Pwy oedd Silin felly? Neu Robert Silin Roberts? Mae'r ateb ar dudalen lwch y cofiant. Chwarelwr, myfyriwr, gweinidog, bardd. Sosialydd, teithiwr, trefnydd, athro. Ond pwy oedd Mary? A dwi'n meddwl bod werth i mi sôn am ynghysylltiad cyntaf a hi, a hynny ar ffurf telyn. A dyma'r delyn. Mi ges i magu yn un o 5 o ferched, ac roedd gynna ni barlwr chwarae yn y tŷ, ac yn y parlwr roedd na hen delyn. Doedd hi ddim mewn cyflwr da, ond doedd wiw i ni chyffwrdd i am a telyn Mary Silin oedd hi. A pan fi'n had farw rhyw 6 mlynedd yn ôl a ni'n chwalu'r cartra, oeddan ni'n pendroni be i wneud efo'r delyn. Oedd hi'n delyn arbennig, ac a ddylid i chadw. Do gen i ddim sail i'r stori ar wahân i'r hanes gan yn had, iddo gael y delyn gan Mary Silin pan oedd hi'n symud i gartra henoed. A mi ges i ateb i'r dirgelwch yn y diwedd yn archifa Coleg Bangor. Yn archifa Silin, mae llythyr ganddo tua 1919 yn deud iddo brynu telyn i Mary, ac nid unrhyw delyn, ond telyn Gwyneth Fawn. Ac yn y diwedd, dyma ganfod llun o Mary efo'r union delyn oedd yn cartre ni. Dyma hi, Mary, yn hapus efo'r delyn yng ngar gefn i cartre yn Han y Grisia, a J.F. Rhys ddath wedyn yn bennaeth Prifysgol Caerdydd yn sefyll wrth i hymyl i, a ddalltu si pnawma wrth fynd trwy ddeunydd Kate Roberts iddo fod yn ddarlithydd arni hitha hefyd yng Ngholeg Bangor.
mi mae Jeffreys yn dod i mewn i'r stori yn ddiweddarach fel athro cyntaf dosbarth i oedolion yn y Blaenau. Wel, o mwy nag un yn gofyn i fi ges i gyfarfod Mary yn y cnawd, a wyddwn i ddim mod i wedi nes dod ar draws y toriad papur newydd yma yn archifa y WA. A'r achlysur ydy cyflwyno gradd Eranrhydedd i'm taid ym Mhrifysgol Bangor. Wel, jyst about bod yn y llun ydw i, welwch chi'n rhywun i fanna. O'n i'n 7 oed ac yn eistedd yn yr hes flaen, a'r hen wraig yn siarad o'n blaen i ydy Mary Silin. Felly drwy'r archifa y doesi i nabod Mary, ac mae diolch iddi hi fod archif Silin yn un mor llawn. Mary sydd wedi mynd trwy'r deunydd i gyd a'i drosglwyddo i Brifysgol Bangor, a dwi mor ddiolchgar iddi. Un o Gymru Llundain oedd Mary, a mae hynna yn gwneud hi yn wahanol yn sydd. Da ni dysgu am Silin yn y cofiant am ei yrfa addysgol o, fod o wedi ei eni ym Mreinllydiad Dyffryn Nanlle, wedi mynd i ysgol Nebo, ac yna'n 40 oed, fel pawb arall, mynd i weithio i'r chwarel am 5 mlynedd. Cael cyfnod yn ysgol Ebenfardd yng Nghlynnog, cyn ennill ysgoloriaeth i Goleg Bangor. Graddio yna cyfnod byr yng Ngholeg y Bala i gymhwyso i fod yn weinidog, ac ath o'n weinidog i Gapel Cymraeg Lewisham yn Llundain. A pan da chi'n clywed bod Mary yn un o Gymru Llundain, fyddwn ni'n gweld bai yna chi i feddwl fod y ddau wedi cyfarfod yn Llundain, ond nid felly y bu. Hyfrydwch i mi yw mae yn Dyffryn Nanlle y maent yn cwrdd, a hynny drwy gyfres o gyd-digwyddiadau, a dwi wrth y modd efo'r hynna. Mi ges i gyfeiriad Mary yn yr archifa y llythyrradd Silin yn sgwennu ati, ac a cyfle cyn Covid i mynd i chwilio am gartre y teulu yn Llundain, sef 38 Eardley Crescent, Earls Court. Tŷ nobl 4 llawr. A 3 oed o Mary yn dod yna i fyw yn 1880, a'i thad yn Saer o Gilcain. A methu dallt o'n i sut y galla Saer o Gymro fforddio tŷ o'r fath. A mi ges i atab ar glawr y Goleuad. Papur y Methodistiaid, pen welis i'r cyfeiriad ar enw Gorffwysfa arno mewn hysbyseb ar glawr y Goleuad. Tŷ lodging oedd o i weinidogion o Gymru aros yno pan oedden nhw'n pregethu yn Llundain. Felly roedd o'n fusnas yn ogystal a chartra. A mam Mary oedd yn rhedeg Gorffwysfa, Jane Parry, sy'n gymeriad hynod yn iawn ei hun, nath adael Llanrhychwyn ger Llanrwst yn 15 oed a mynd i weini i Lundain. Nid tŷ lodging yn unig mo honno, ond lle hi hyfforddi merched ifanc o Gymru sydd i weini. A wedyn, dwi eisiau chi ddall, mae mewn awyrgylch felly y magwyd Mary Parry. Tŷ fel lot o fynd a dod yno fo, lle fydden nhw'n rhannu aelwyd efo pobl dieithr, ond y mwyafrif efo cysylltiad a Chymru. Cymraeg fydda iaith pawb, rhyw ynys o Gymreigdod yn Earls Court. Mi fydda i'm ham yn brysur yn rhedeg y busnes, yn darparu bwyd i'r gwesteion ac yn hyfforddi merched ifanc. Mi fydda Mary, yr hynaf o 4 o blant, yn dod yn gyfarwydd efo cwmni pobl dieithr ac yn dod yn hyddysg mewn sgwrsio a gwneud i eraill deimlo'n gartrefol. A hyn dwi'n credu nath Mary yn berson hyderus, mi fyddai'n treigl yn ei Saesneg gan mae dyna iaith ei haddysg a'i chyfoedion. A mi ddodd 3 chwaer o eifionydd i aros yng Ngorffwysfa, sef merched Hendrec Henin, yr aelwyd hynod gerddorol honno, ond fi hefyd yn gartref i Fodryb a'r Williams Parry a'r gwr y Long Goed. Ac yma y deiau i'r bardd ar ei wyliau, draw o ymryson yn fyd, chwerwr newyddfyd blin. A mi ddodd Mary yn ffrind efo'r chwaer fenga, Laura, a mi gafodd wahoddiad i fynd ar wyliau i Hendrec Henin. Wan, doedd Mary ddim yn dieithr i Gymru. Roedd Jane Parry wedi cadw y cartra yn Tŷ Newydd Llanrhychwyn, a mae o'n dal yn eiddo i'r teulu,
A i fan hyn y deiar teulu bob ha dros I gwyliau. Ond, fod Mary 19 oed yn gyfarwydd efo ardal Llanrwst, dyma falla'r tro cyntaf iddi ymweld ag ei fionydd. Ac wedi rhai dyddiau yn Hendreg Cennin, ar y nos Sul, yr awgrym oedd I bod nhw'n ymweld â'r chwaer hynaf Dorothy oedd yn byw yn Caerengan, tu allan I Benygroes, Dyffryn Nanlla. Pwy oedd gŵr Dorothy? Wel, neb llai na Robert Williams, athro silin yn y chwaral. Nid yn unig y dyn addysgodd iddo drin llechi, ond addysgodd iddo hanfodion barddoniaeth. A mi ddodd Silin yn gystal bardd fel yr unillodd goron Steddfod Genedlaethol ym Mangor y 1912, ac mae'r goron yma i'w gweld yn y storiol heddiw. Ond pen ath Mary a Laura I Gaerengan ar y nos Sul honno, pwy ddari ddigwydd galw ond Silin. Roedd o ar ei ffordd adra I Fryn Llydiart wedi bod yn pregethu yn un o capeli Penygroes yn y cyfnod oedd yn fyfyriwr, a digon naturiol oedd iddo alw heibio I weld ei hen athro. A dyna sut y cyfarfu ar Mary 19 oed, hyderus, hardd, ddeinamig, wybodus, llawn cywreinrwydd, a mi ddisgynodd dros I ben a'i glustia mewn cariad â hi, cariad oedd I bara am oes. Ac yng nghanol archif Silin, mae yna fwndel o lythyrau gwerthfawr wedi ei lapio mewn riban, llythyrau caru Silin I Mary. A drwy'r llythyrau yma y deithim dan gyfaredd Silin. Dos na ddim rhamantydd tebyg iddo. Mi anmonodd focs o lilis I Mary a cherdd Lili yn Llatau. Dyma'r bloda gwrando I neges, gwel ei lliwiau hardd, gwyn a gwridog, pyr a gresog, megis serch dy fardd. Wel, sa rwy'n yn anfon rhywbeth fel ei fyna, fyswn I wedi cael yn ffwyno. Mae Silin yn mopio ar y chwedla Arthuraidd. Tristan ag Esyllt oedd teitl y gerdd a enillodd y goron iddo. Ar y chwedla Arthuraidd y gwnaeth ei ema. Hwn oedd y myfyriwr roddodd ei enw I fynd I ymladd yn erbyn Twrci yn 1897 dros annibyniaeth Creta. 2 flynedd yn ddiweddarach, cynigiodd ei enw I fynd I ymladd yn Ne Affrica. Ei rôl model oedd Byron. Dwi'n meddwl bod hynna yn deud y cyfan. Hwn fy'n rhwyfo ar y fennau yng ngola'r lleiad efo W.J. Griffith yn adrodd cerddi Shelley a Keats i'r naill a'r llall. A gwafol eu cyfeillgarwch nhw oedd Telenegion am ddangosodd y 1910. Mae deall rhamantiaeth yma yn rhan sylfaenol o ddeall cymeriad Silin. Yn Telenegion mae cerddi serch rhyfeddol I Olwen. Wele un gerdd. Fanwylid brydferth pe cawn dan rhyw awen byr ysblenydd. Mi dreiliwn ynni foes mewn can I Olwen glan geirionydd. Pwy oedd yr Olwen yma? Wel, neb llai na Mary Parry. Fel bod Mary ddim yn ffitio'r cerddi mor swynol ar enw Olwen. A dyma hi, Olwen neu Mary. A dyma hi yng Ngholeg Aberystwyth ar ail o'r chwith mae'n hyn efo sash am ei chanol. Do na fawr o ramant yn enw Mary, a do dim cymaint o hynny o ramant yn ei chymeriad hi chwaith. Mae'n wrthbwynt llwyr I gymeriad Silin. Hyd i'r un gall yn y berthynas, os mynwch chi. Tra mae pen Silin yn y cymyla roedd traed Mary yn gadarn ar y ddeiar. Dyna lwyddiant y berthynas. Mae Mary mor fodern ei hagwedd. Mae ymhell o flaen ei hoes. Hyd i'r ganol yma hyn, a ydych chi'n gweld y tanbeidrwydd yn ei llygad hi. Yn hanes I carwriaeth, mae dipyn yn eironig fod Silin yn symud I Lundan I fod yn weinidog, ond bod Mary yn gadael Llundain I fod yn myfyriwr yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ond mae o'n newyddion da I ni, achos tra mae'r ddau ar wahân, mae'r llythyrau yn dal I gael ei sgwennu. Wel, yn cyfoedion, ceir portread o Mary Parry yn ei dyddiau coleg yn Aberystwyth gan neb llai nag R.T. Jenkins,
oedd yn gyd-fyfyriwr â hi. A mae o'n ei disgrifio hi fel brenhines y coleg. Pa obaith o gynno fo Archie Jenkins Drian i ddod i gylch i chydnabod. Roedd hi'n canu mewn opera, chwarae delyn, dadlan y gymdeithas dadla pan oedd merched ddim yn gwneud hynny. Roedd hi yn ferch a lluog, does dim dwywaith. A mi ddoth cais i'w hen ysgol yn Llundain o Ddenmarc gan goleg y bobl. Roedd o'n chwilio am gyn-disgybl, roedd o'n dod draw i'r ysgol haf i Anerch, ac enw Mary Parry a ddewiswyd. Mae Mary yn Aberystwyth pan gaiff y gwahoddiad ac mae'n ei dderbyn o yn syth. Yn 1914, mae'n teithio ar ei phen ei hun i Ddenmarc, beth anghyffredin iawn i ferch yn y cyfnod yna, ac yn cael croeso twym gan y Daniaid. Mae hitha yn dotio at y Daniaid a holl syniad coleg y bobl. A syniad y coleg oedd bod addysg yn rhywbeth am oes, ac nid yn hyfforddiant i'ch cymhwyso chi ar gyfer swydd. Mi ddython nhw'n boblogaidd yn Enmarc wrth i bobl o bob oed i mynychu a thrwytho eu hunain yn hanes y wlad a'i thraddodiadau. Mi lyncodd Mary y syniad. Drwy hoes mi gadwodd i gysylltiad â'r wlad. Cafodd Mary ei gwadd yn ôl i ddarlithio yn y flwyddyn ganlynol 1915, sef blwyddyn i ffrodas. Felly dyna oedd hi mis Mel nhw. A fes i'n chwilio am lun o goleg y bobl, mae hwn pe mae Mary dipyn y hun, ond mi ddath hi yn gyfaill agos i'r athro Roning, sylfaenydd yr ysgol haf, ac un o addysgwyr mawr Denmarc, fo sy'n yng nghanol y llun i wraigo ar un ochr a Mary ar yr ochr arall. Mae Mary yn ymweld â Denmarc yn gyson bob 2 flynedd gan wlad Daniaid i Gymru ac anfon Cymru i Denmarc. A pen draw hyn ydy sefydlu Coleg Harlech yn 1927. Ar diwrnod yr agoriad, ymysg y llu o ddynion, mae un wraig ar y llwyfan, a Mary Silin ydy honno. Yna, mi ddaw pennod Tan y Grisia, a mae hon yn goroesffordd yn ei hanes nhw. Mae cyfnod Silin yn dod i ben 1915 ac mae o'n derbyn galwad i fynd yn weinidog i Dan y Grisia Blaenau Ffestiniog. A hwn di'r unig lun o afallon sydd gen i cartra nhw pen wnaethon ni ddadarchuddio plac i ddeud fod Mary a Silin wedi byw yna. Mae Silin yn cyrraedd y mis Mawrth, ac yn byw ei hun yn y tŷ gweinidog tan i prodas nhw ym Mehefin. A mae'n amlwg bod hyn y tŷ hwntio fo. Mae o'n sgwennu at Mary yn llawn hunandosteri, ac meddwl fo. Mi wyddwn y byddai gadael Llundain yn orchwil anodd i mi, ond ni freuddwydiais y buasau yn ymwneud mor ofnadwy o blw. Nid wyf yn credu mi yn fy oes gael wsnos waith na'r wythnos hon. Yr wy'n teimlo fel sgodyn allan o ddŵr. Mae'r cam wedi ei gymryd. Rhaid bellach wynebu'r dyfodol a byw gorau gallaf. Ond mae arnaf ofn fy mod wedi gwneud grand mistake fy mywyd. Dim y math o lythyr da chi isio yn syth wedi priodi. Fel bob tro y mywyd Silin, mae popeth yn dramatig. Wrth ddod i Dan y Grisia, roedd Silin yn dychwelyd i gymdeithas chwarelyddol, fel yr un ei magwyd yndi. Mary, os rhywun os oedd efo'r lle i gwyno, oedd hi wedi cael ei magu yn Llundain, wedi bod yn gymaint o seren yn y coleg yn Aberystwyth, wedi cael swydd fel darlithydd wedi graddio. Roedd Tan y Grisia yn lle cwbl newydd. Nawr ei wedi priodi, bu rhaid iddi ei gorau i'w swydd a dod yn Mrs Silin Roberts, B.A, gwraig gweinidog Bethel, MC. Mi alla pethau fod wedi peri selder iddi. Mae yna lun diddorol o Silin efo gweinidogion methodistaidd Blaenau Ffestiniog fo sy ar y pen. Mae'n ddiddorol na fod i'r unig un heb goler gron. Ond mae'r par ifanc, bywiog, gwahanol yma yn cyrraedd Tan y Grisia ac yn creu chwildro yn y pentre. Peth cyntaf maen nhw'n wneud ydy codi festri, clamp o festri fawr.
Ac os ewch chi i dan y grisia heddiw, mae capal Bethel wedi ei ddymchwel, ond mae'r festri yn sefyll. A dwi falch o ddeud na stiwdio i Guy Toms ydi bellach, stiwdio Bethel. Drwy gyd ymdrech a fawr o arian, mi godwyd festri helaeth efo sawl stafell, cegin, llyfrgell, popeth i roi cyfle i bobl ifanc gyfarfod ac addysgu eu hunan. Yma, Silina Mary yn mynd ymlaen i drefnu cyfarfodydd. Gwadd rhai fel Cyr Hardy i ddod i anerch, George Lansbury, Jim Larkin, yr undebwr tair o Iwerddon. Ac roedd rhain yn aros dros nos yn Afallon efo Mary a Silin. Mi fyswn ni wrth y modd bod yn bry bach ar wal yn gwrando ar y sgyrsia. A doedd rhain ddim yn bobl gymhedrol. Dychmygwch gymdeithas Tan y Grisia neu Stiniog, chwarelwyr rhwng anghyffurwyr a rhyddfrydwyr. Doedd gar rywun fel Cyr Hardy yn dod yna a dweud, anghofiwch rhyddfrydiaeth, mae eisiau sefydlu plaid arbennig i'r gweithwyr, a honno yn blaid lafur. Oedden nhw'n syniad radical ac oedden nhw'n ddigwyddiadau radical. A mae eisiau cofio hefyd, mae hwn yn lun arbennig o wel, ond oedd yr unig un o'n i'n gallu cael ohonyn nhw fel teulu. Yng nghanol y prysurdeb yma, mi anwyd 2 fab i Mary a Silin. Glyn y 1916 a Meilir y 1918. A fel hyn y canodd T. Gwyn Jones, ffrind mawr i Silin, fel hyn y canodd T. Gwyn Jones i ddweud. Boed i Lyn, fyd hyfryd hir, a boed melys, byd Meilir. Doedd o ddim yn gyffredin i Weinidog ddangos ei ochr yn wleidyddol, ond dros Silin yn gynghorydd sir, a hynny yn enw y blaid lafur. Edrych i lawr i trwyna oedd y capeli ar ddramau, ond dros Silin yn sgwennu dramau, a hynny ar bynciau cymdeithasol gan sgwennu ffars ddoniol senedd bob synwyr. O'na fatar o'r carthion yn dod o Stiniog i Dan y Grisia, oedd o'n fatar iechyd difrifol, neb yn sôn am y peth, dyla Gweinidog ddim sôn am y peth, mae Silin yn sgwennu drama. Roedden nhw yn bobl oedd yn codi eiliau bobl eraill. Roedden nhw'n gymeriadau cryf, dadleuol, ac am Mary yn codi ffac a mynd i Ddenmark, wel. Yna, roedd Silin a Mary yn sylweddoli y cyfle mawr roddodd addysg prifysgol iddyn nhw, ac yn gwybod yn iawn nad o gan bobl Stiniog y modd i gael y fath addysg. Felly, y syniad y gawsant o dod ar prifysgol at y bobl. A diau fod i profiad yn Denmark wedi ei ysbrydoli hefyd. O Silin yn aelod o Lys y Llywodraethwyr yng Ngholeg Bangor, mi ath honna a gofyn am ddarlithydd i ddod i'r blaenau unwaith yr wythnos, a dwi'n falch iawn i ddeud fod y coleg wedi cytuno. A dyna sydd mae J. Fries yn dod i'r stori. Mi ddeallodd hen ddarlithydd Silin, Sir John Morris Jones, ei fwriad yn syth, a meddaf o wrth Silin, isio magu arweinwyr ydych chi, te, ac yn wir dyna oedd yr amcan. Mi gafwyd 520 o chwarelwyr i fynychu dosbarth. Mi ofynodd Silin yn nhw beth yw'r pwnc da chi isio economeg. A dyna, yn 1910, mae J. Fries yn dod i gynnal y dosbarth, a mae yna gymaint o arweinwyr yn dod o'r dosbarth cyntaf hwnna. Mae hwn yn lun dosbarth tiwtorial, ond mi welwch chi yn y tu blaen R.T. Jones. Ddoth R.T. Jones y aelod seneddol cyntaf y blaid lafur yn Sir Gaernarfon, ac o pobl yn cyfeirio atyn nhw fel dynion ifanc Silin. Ac os ydych chi'n gofyn i mi be oedd gwaddol Mary a Silin yn Han y Grisia, un enw sy'n rhaid i mi roed i chi, sef Mered neu Meredydd Ifans. Mi ganwyd o wedi Silin a Mary adael Tan y Grisia, ond dwi'n cofio Mered yn deud wrthai pan oedd o'n mynd i gapel Bethel, llun Silin oedd ar wal y capel. Mi gafodd fanteisio ar y sylfaen oedd y ddeudyn yma wedi ei gosod. Yna, mi ddoth dyddiau'r dirwasgiad ac efo cymaint yn gadael Stiniog i chwilio am waith yn y de. Do na ddim digon o arian i gyflogi Gweinidog. Felly wedi 8 mlynedd brysur, dyma'r teulu bach yn codi pac, a mi roddodd Silin y gorau weinidogaeth a chael swydd ym Mhrifysgol Caerdydd, a mi symudodd y teulu i fyw i'r Bari.
Ac yno, y ganed merch iddynt y 1915 a'i bedyddio yn Rhiannon, Silin. Wel, gan i'm taid sgwennu cofiant i Silin, roedd amball un yn awgrymu y gallwn ni sgwennu cofiant i Mary, ond doedd hynna ddim yn anhanio fi. Yna, yn ystod misoedd maes Covid, dyma'r gŵr yn awgrymu y gallwn sgwennu nofel amdanyn nhw, ac oedd hyn yn apelio at ei llawer mwy. Ac i mi, nofel am ddau ydoedd, stori garu yn wir. Mae'r ddau yn gymeriadau arbennig, ond mae'n brodas arbennig hefyd. Dydw i ddim yn credu y bydda barddoniaeth Silin yr hyn ydoedd, ond i bai am Mary, mae o'n cyfadda mae hi oedd i awen o. Ond yn fwy na hynny, roedd Mary yn siapio i syniadau gwleidyddol. Mae Silin yn ymlafnio dipyn efo'r syniad o fod yn driw i'w wlad a'r syniad o frawdoliaeth fyd-eang sosialaidd. Mae'n trafod hyn efo Mary, a mae hitha'n atab efo'i syniadau hi. Does dim copi o'i llythyr, ond mae Mary wedi cadw atab Silin. Mi fyddwn ni'n gwneud rhywbeth am weld llythyr Mary. Ond ateb Silin sgwennwyd ar Orffennaf y cyntaf 1899 o Frynllydiart, medda Silin. Diolch i chi, Mary, am eich pregeth ardderchog ar y gwirionedd yma. Mi wn mae eich safbwynt chi ydy'r un iawn, ond faint o ddynion sefydlon cydnabod hynny. A fydd dim ystyr barhaol i genadwri sosialaeth byd nes esbonir hi yn y goleuni yma. A'i tybed mae o Gymru y rhaid i'r genadwri ddod yn yr 20fed ganrif. Felly, da chi'n gweld pam o'n i wedi ymserchu yn y ddau, a pham fod yma syniad am stori. O'n i wedi bod yn rhannu rhai dyfyniadau o'r llythyrau efo ffrindiau, a rhai yn crefu arnau i'w cyhoeddi. Ond, roedd hi'n gyfnod Covid, roedden ni'n sownd yn tai, yn methu gwneud fawr ddim, dim heblaw cerdded. Ac un daith oedd o fewn y cylch cyfing oedd y daith i Frynllydiart, rhyw hanner awr o'm cartra. Brynllydiart, fel mae o rwan, lle ganed Silin, ydy'r tyddyn ucha yn Nyffryn Anlle, ac mae'n adfail bellach. Ond un o'm hoff bethau yn ystod y clo oedd mynd yno a darllen barddoniaeth Silin. Mae o'n lle anghysbell, does dim dwywaith, na chi, pa mor anghysbell ydi o. Does dim ffordd at y tŷ, ond mae golygfa wych oddi yno. Ac i feddwl, mae o'r fan hon y sgwennau Silin y llythyrau i Mary. O gael ei fagu yn y fath le, dos ryfedd i fod o yn fardd. A mae o'n fan geni i ddau brifardd i ddeud y gwir, sef Mathonwy Hughes ynta. Chwaer Silin oedd mam Mathonwy. Ac dwi'n credu bod bywyd Mathonwy yn dangos be alla bywyd Silin fod wedi bod petai o ddim wedi cael coleg. Mi o pethau dipyn anoddach ar amgylchiadau Nel i chwaer o, ac mi fydda Mathonwy o ran i allu y menyddol yn hawdd fod wedi mynd i'r coleg, ond oedd y modd i myno. Ac yn wir, mae Mathonwy Hughes yn deud, dwi falch na ni oedd y teulu ola, mi oedden nhw'n gadael y 1930 bod hi yn bywyd anodd. A dyma'r llechen Brynllydiart, cartref dau brifar, Silin a Mathonwy. A mi ddodd rhyw syniad gwallgo i mi bryd hynny, y carwn mynd ar geiriau yn ôl i Frynllydiart, a dyna ddaru mi. Sgwennais ddyfyniadau o lythyrau Silin a'r lechen a'i cludo i Frynllydiart. Oedden ni gyd yn gwneud rhywbeth o od a Covid. Nes creu rhyw arddangosfa fechan. A dyma wneud llyfr bach am Silin a Mary. Dwi wedi dod â fo efo fi. A wnaethon ni guddio fo mewn bocs a'i adael o'na i bob bynnag fydda ni ganfod, a dyna ddi. Ac yn wir, mae'r lle wedi dod yn bererindod ac mae ymwelwyr yn torri henwa yng nghefn y llyfr. Ond cofiaf y lechen gyntaf i mi ei sgwennu. Dwi'n meddwl bod Arwel yn gyfarwydd efo hi. Ddaw o lythyr sgwennodd Silin o Frynllydiart ar Orffennaf y 24 1899. Noson braf heno, dim cwmwl, lleiad fawr a miloedd o ser yn llenwi'r nefoedd. Rydw i ar delera da iawn efo'r lleiad. Y hi a fy mhibell yw'r dwy gyfeillais gennyf,
Rhai iawn i ddeu secret wrthynt i'w rhain, ddaru'r un ohony'n sbitio rioed. Mae o'n sgwennu mor agos ata chi. A mi roedd Silin yn mwynhau cerdded yng ngolau Lleuad, a cheiradlais o hyn yng Ngherdd Williams Parry iddo. Tithau a garau grwydro'r hos pan losgau'r nos ei Lleuad. A dwi wedi dod â hwn fel enghraifft o Freintidiart 1926 ydy'r flwyddyn, ac fel roedd o pen oedd o'n gartra. Drwy'r llythyrau hyn y deithi mi'n abod Silin ac yn ei sgil Mary Hisa, a dyna roddodd syniad am stori. Enghraifft, mi ddysgis i nad oedd Mary yn gallu coginio yn dda, ac yna i bob cydymdeimlad efo hi. Mae Silin yn cyfeirio at hyn pan mae Mary yn wael yn Llundain, ac mae'r cyfrifoldeb gofalu am lodgers Gorffwysfa yn disgyn ar Mary, a medda Silin. Gobeithio na fydd gan eich mam y gorchwil poenus o fynd â chyrff pobl wedi marw o newyn o'i tŷ ar ei dychwiliad. Cofiwch, mae nid peth da i'w cymysgu arsnig mewn pwdi reis. Roedden nhw'n dallt i gilydd i'r dim. Am ffefryn i ydy'r llythyr wedi i Mary grybwyll i lwpio, ond dim yn deud efo pwy. Dyma ymateb Silin. Bydd agos i mi gael ffit wrth ddarllen eich bwriad gwyllt i elwpio. Ond cofiwch chi, mae eisiau dau i elwpio, ac os bydd yn hard up arnoch, mi wyddwch lle i gael partner ddaw i syth i tigrod efo chi a llad nadrodd os bydd eisiau. Dwi'n licio'r idea o elwpio yn fawr iawn. Brynllidiad 1899. Mae'r oebiaeth mor hoffus rhwng y ddau, mae o mor fodern. O fynd ati i sgwennu'r nofel Arlwyr Ser, ro gyn i broblem go ddifrifol. Mi fydd arw Silin yn 1930 a bydd arw Mary yn 1972. Bu'n weddw am dros 20 mlynedd. O sgwennu'r nofel yn gronolegol, bu o'n i am i wneud efo'r 20 mlynedd faes honno. Doedd o ddim am weithio o'i sgwennu yn nhrefn amser. Ro'n i angen dolen rhwng yr hen gyfnod a'r un diweddar. A dyna lle roddodd y cofiant ysbrydoliaeth i mi. Roedd o'n aid yn nabod Silin yn ei ieuenctid ac oedd o'n ffrindiau efo Mary tan y 60au yn byw dros ffordd iddi ym Mangor. Fo, trwy'r cofiant, oedd y dolen. Mi benderfynais i wneud David Thomas yn gymeriad yn y nofel a defnyddio'r cofiant fel uchel. Ac o'r cychwyn, nofel am bobl ifanc oedd hi. Nofel am ddau berson anghyffredin efo gweledigaeth oedd yn benderfynol o'i gwireddu. Felly dydy'r nofel ddim yn dilyn patrwm cronolegol, ond i'n gwybod bod eisiau gorffan y nofel efo Silin yn marw yn ddisymwyth. Felly mae yna benodau am fywydau ddau sydd yn dilyn llinell amser, ond rhyngddynt dwi'n gwau penodau lle mae Mary yn dwyn atgofion yn edrych yn ôl ar ei bywyd ac ar ei cholled enbyd. Ynta, David Thomas, yn ŵr a brofod rallod, enghraifft fi wraigo mewn sbyty meddwl am dros 20 mlynedd, a'r hyn sy'n cadw'r ddau i fynd ydy i gwaith aruthrol nhw efo'r WE. Mae ganddyn nhw dasg i'w chyflawni, ond maen nhw hefyd yn ymroi yn llwyr i'r dasg honno mwyn falla anghofio i galer. Mae'n nofel am fywydau ifanc, ond hefyd mae'n olwg ar henaint a cholled. A maen nhw'n byw trwy ddigwyddiadau a rhyfelodd sy'n siclo'r byd. Dwy ryfel byd, chwildro'n Rwsia, gwrthryfel y Pasg yn Iwerddon, crisis Cuba yna dyfodiad y bom atomig. Maen nhw'n cofio i magu yn blant heb drydan, cludo dŵr o ffynon, Victoria yn teyrnasu a gorfod talu am addysg. Anghydffurfiaeth oedd yr unig ffurf ar adloniant a chymdeithasu, a bu Mary a David Thomas fyw tan 60au yr 20fed ganrif, pan oedd y byd wedi newid tu hwnt i bob adnabyddiaeth. Ond falla mae fy hoff stori am Silin yw'r un amdano yn dod yn ffrindiau efo'r dyn yma o bob man. Yn fuan wedi dod i Lundain, roedd Silin yn treulio lot o'i amser yn y llyfrgell Brydeinig, a dros ffordd iddo roedd tramorwr o'r enw Dr. Jacob Richter. Mi ddoth o'n ffrindiau efo fo, ac roedd yn amlwg fod gan y tramorwr feddwl mawr o Karl Marx.
Pan ddigwyddodd y chwyldro Sofietaidd, roedd amlygrwydd mawr i Dr Jacob Richter yn y papura, ond dan yr enw Lenin. Mi sgwinodd Silin at lysgenhadaeth Rwsia a holi a'r un person, oeddent a chael ateb cadarnhaol. Dim ond am flwyddyn oedd Lenin yn Llundain, ar ffô, ac yn y Llyfrgell Brydeinig y treiliau lawer o'i amser ym 1913. Ond i feddwl a dros y ffordd i Wddesgo o Silin a bod y ddau wedi dod i nabod i gilydd. Mae'n stori ar y feddwl, ond yna math o bethau yn digwydd i Silin. Doedd dim rhaid creu plot, roedd ono eisoes yn ei bywyda i cyfeillion a'i cydnabod. Bywyda Silin a Mary sy'n gyrru'r naratif yn ei flaen. A'r cyfan oedd yn rhaid i mi wneud oedd dramateiddio'r cyfan, creu deialog rhwng y cymeriadau rhyfeddol hyn. Ro'n i wedi derbyn i bod nhw'n bobl wahanol, ond roeddwn i hyd yn oed yn cael fy syni efo ambell ddigwyddiad. Dyma fo i cartre nhw yn y Bari. Adag y rhyfel mawr, enghraifft, a'i cyfnod nhw yn y Bari. Mae Cymdeithas y Bari yn un mwy dosbarth canol nag un tan y grisia, ond mae Mary a Silin yn setlo na, ac mae Silin yn perswadio i gyfaill mawr ar Williams Parry i ddod i'r Bari yn athro. Williams Parry yn berffaith hapus yng nghefndwysan tan mae'r llythyr yma yn dod gan Silin. Rai chdi ddod lawr, a mae'n mynd. Mae nhw hefyd yn dod yn rhan o griw y Welsh Outlook, cylchgrawn pwysig yn ei ddydd, Saesneg i iaith, ond yn trin materion Cymreig. Mae'r rhyfel mawr yn chwalu y criw yma ac yn ei taflu nhw i'r 4 gwynt. Ond mae Mary hefyd eisiau gwneud i'r rhan, a mae hi'n cael ei phenodi yn drefnydd y Land Army yng Nghymru. Y merched hynny oedd yn gwneud gwaith y dynion tra'r roedd rheinau yn y fyddin. A cryfder Mary oedd trefnu. Dos am trefnydd tebyg iddi. Mae'n torchi llewis i ymroi i waith y Land Army gyda swyddfa yn Llanelli, ond oedd yn golygu teithio Cymru Ben Balader. Ond roswch, roedd hyn yn 1916, a dwi newydd ddeud iddi enni thrydydd plentyn flwyddyn ynghynt. Sut oedd hi'n gallu gwneud y swydd a magu 3 blant? Wel, o gan Mary ateb gwreiddiol i'r broblem. Chi'n cofio Jane Parry yn gorffwysfa? I mami, wel, oedd hi bellach yn weddw, ac ar awgrym Mary mae'n symud o Lundain i'w hen gartref yn Llanrhychwyn. A Mary yn dweud, os ydych chi'n byd i wneud, gewch chi magu ymhlant hi. A dyna sydd i gyfri am y ffaith rhyfeddol bod Mary a Silin efo cartre yn y Bari, ond bod y plant wedi cael eu haddysg yn ysgol gynradd Trefryw ac ysgol ramadeg Llanrwst. Mi fydda Mary a Silin yn mynd yno'n achlasurol, ond doedd o ddim yn drefniant confensiynol. Wel, sy'n meddwl yn drefniant confensiynol wwa, heb sôn am 1917. Bangor ydy pen draw y daith i Silin a Mary. Maen nhw dweud yw i ffordd y coleg ac yn adnewyddu y gyfeillgarwch efo David Thomas oedd yn byw dros y ffordd. Roedd peth tensiwn wedi bod rhwng y ddau, Silin yn gefnogol i'r rhyfel, ond David Thomas yn wrthwynebydd cydwybodol, a bu raid i mi gyfleu hynny yn y nofel. Ond mi lwyddodd i cyfeillgarwch i oroesi'r gwahaniaeth hwn, a buont yn cyd-ymgyrchu dros y blaid lafur ym Mangor. A bod yn onest, roedd cefnogaeth Silin i'r rhyfel yn rhywbeth y cawn yn anodd i'w deall, ond rhaid o derbyn hyn. Mary oedd yr ymgyrchydd dygyn yn erbyn rhyfel. Hi, ym 1926, a helpodd i drefnu gorymdaeth heddwch y merched. Gorymdaeth i bwyso ar y llywodraeth i drafod cyn codi arfau, dan y teitl Hedd Nid Cledd. O'n i methu dall pam bod na 2,000 o ferched wedi dod ynghyd i sgwâr y farchnad ym Mhen y Groes i gychwyn yr orymdaeth. Tan deall, mae Mary Silin oedd wrth y lliw. Mary Rathbone, Mary Silin a Gladys Thody, sef gang Bangor, oedd prif drefnwyr y daith Hedd Nid Cledd. Nes i ail wneud yr fanner ar y pryd. Ac nhw oedd y prif drefnwyr yn Ngogledd Cymru. Ac erbyn i'r cerddwyr gyrraedd Hyde Park ganol Mehefin, roedd 10,000 o ferched yn bresennol a tua 15 llwyfan gwahanol. Ar un llwyfan roedd Gladys Thody yn anerch a Mary Silin ynta, hitha, ond roedd Mary yn anerch
yn Gymraeg. Erbyn 1929 a'i phlant wedi tyfu, roedd Mary a Gladys Thode yn ysgrifenyddion cangen leol y Women's International League for Peace and Freedom, sefydliad heddwch hynaf y byd a sefydlwyd ym 1915. A mae'r elfen ryngwladol yma yn rhan greiddiol o waith Mary. Roedd hi'n anerch mewn llefydd megis Caerdydd, Manceinion a Lerpwl. Yn ogystal â hyn, mi fydda hi'n teithio'n gyson i Geneva. Mi fydda teithio mor ddwys â hyn yn anodd rwan, mwyn i'n faint o amser oedd o'n i olygu gan mlynedd yn ôl. Ond da chi'n cael yr argraff nad oedd Mary bys yn stopio. Erbyn 1932, fe'i hetholwyd ar gyngor ymgynghorol Cymru o Gynghrair y Cenhedloedd a siaradau mewn cynhadleddau ar ddiarfogi. 2 flynedd yn ddiweddarach, roedd yn rhan o grŵp Gogledd Cymru i ddeiseb y fasnach mewn arfa, neu y Trade in Arms. Ymgyrch oedd hon yn galw am roi terfyn ar gynhyrchu arfa gan gwmnïau prifet. A da chi'n meddwl, tason nhw wedi llwyddo yn un nod, lle mor gwbl wahanol fydda yn byd ni heddiw. Ond ro'n i'n crybwyll ynghynt fod Silin wedi marw ym 1930. Ers cwrdd a Lenin roedd o wedi cymryd diddordeb byw yn Rwsia ac wedi'r chwyldro ym 1917 roedd o'n ysu am fynd yno. Yn y diwedd, ym 1930 roedd y rhwystra wedi codi a mae Silin ymysg y rhai cyntaf i weld ar Undeb Sofietaidd. Mae'n cael croeso cynnes yno fel y dengys y llythyrau dref. Ac wrth gychwyn ar y daith yn ôl ar llong, mae yna haid o fosgitos yn ymosod arno. Mae o'n mynd yn ddifrifol wael ac mae yna bryder am ei fywyd. Erbyn iddo gyrraedd Llundain, mae o'n well ac mae'n teithio yn ei flaen i Fangor. Ac yn wir, mewn mis, mae o'n ddigon da i fynychu ysgol haf y WE yn Harlech, sef achlysur o bwys. Ond erbyn y dydd Mawrth, mae o'n dioddef twymyn eto ac yn gorfod dychwelyd i Fangor ar frys ac mae gyflwr o yn gweithygu yn gyflym. Dim ond Rhiannon, 40 oed, a'r forwyn sydd yn y tŷ, mae Mary yn ôl i harfer yn Denmark, a mae telegram yn cael ei anfon ati. Mae Mary yn dod adref ar y nos Iau, a chael noson efo'i gŵr, ac erbyn y dydd Gwener, mae Silin wedi marw ar Awst y 15fed 1930 yn 59 oed. Roedd yn haid wedi cytuno ar furybydd i roi y ddarlith yn lle Silin yn Harlech, ond i orchwyl gyntaf o y noson honno oedd torri'r newydd am farw Silin. Mae'r sioc i'r gynulleidfa yn aruthrol. Roedd efo nhw ar y dydd Sadwrn, mae o wedi marw erbyn y dydd Gwener canlynol, ac mae'r sioc i Williams Parry yn fwy na'r un. Yn Cerddi'r Gaea mae ganddo 2 gerdd i Silin, yr hen sosialydd ac yn angladd Silin. Chi'n cofio'r syniad yn yr hen sosialydd bod Williams Parry yn mynd at fedd Silin yn Glanadda yn ceisio i ddeffro fo. Mae o'n sôn am y sasiwn, mae o'n sôn am y steddfod, dim ymateb. Mae o'n sôn am gynhadledd ar bwnc o ddisg, mae yna gryndod yn y dywarchen. Ond yna, mae o'n crybwyll y peth agosaf at galon Silin, sef bod 19 llanc yn Llanymynech eisio addysg ac angen athro. Dyma sut mae'r gerdd yn gorffen. Ei doniau'r awron sydd dan rwd o ddiffyg cymorth athro brwd, ni lwyddau bolltair dorau dwys i gadw Silin dan y gwys. Mae yna bryder yng Nghymru yn ogystal â sioc. Roedd cangen WE Gogledd Cymru bellach mewn peryg. Gyda'r capten wedi marw, pw fydda'n ei olynu i ddatblygu dosbarthiadau addysg pobl mewn oed, a fydda gweledigaeth fawr Silin yn dod i ben. Yn y bôn, doedd na mond un person cymwys i'r gwaith, a Mary Silin oedd honno. Ac mae Mary yn camu'r adwy chydig wythnosa ar ôl i phrofedigaeth lem, ac mae'n gwneud y gwaith am 15 mlynedd tan 1945. Mae modd crynhoi y blynyddoedd hyn mewn un gair, slog neu waith calad, a hwnnw yn yndonog yn aml. Mae o hefyd yn cynnwys rhyfel byd arall, a da chi'n meddwl am yr heriau.
diffyg dynion ifanc i fynychu dosbarth, gan ei bod nhw yn y fyddin, diffyg tiwtoriad i gynnal darlithodd, gymaint o dogni ar betrol, dogni ar bapur, diffyg arian, roedd yna broblemau rif y gwlydd. Ac anodd oedd cyfleu hyn mewn ffordd ddifyr, mewn nofel, dim ond cyfeirio ato y gallech heb ddiflasu eich darllenwyr. Roedd ei dau fab, Glyn a Meilir, yn aelodau o'r Lleiawyr, ac roedd yna bryder amdany'n twy. A mi newidiodd y rhyfel i bywydau hwysa. Priododd y ddau ohonyn nhw ferched di-Gymraeg a magwyd eu plant yn di-Gymraeg. Ond i falch o ddeud bod un wires, Sally, merch Meilir, yn dysgu Cymraeg rwan ac wedi symud i fyw i Ganol Benmaen. Mi blaciodd diffyg arian y WE ar hyd y blynyddoedd a chymrodd Mary y broblem hon o ddifri. Oedd hyd nod werthu chartre i'r mudiad am bris llawer llai mwyn iddyn nhw gael swyddfeydd sy'n weithred arbennig. Mae heilioni hi yn chwedlonol. Pan es i weld y bedd yn Glanadda, do'n i'm yn synnu o weld enw Silin ar y garreg, Glyn y mab hynaf, a Mary hitha, ond pwy ar y ddeiar oedd Samuel Roberts. Ar y garreg dywedir brodor o Bethesda ar USA. A wedi dyfal holi ac ymchwilio, mi ganfyddus nad oedd yn deulu agos o gwbl. Roedd Mary wedi dod i'w nabod drwy'r capel, a phan oedd o'n sâl ar ofyn Mary, yr a Samuel Roberts. Doedd gynno fo'm teulu, a phan fe farw, doedd neb i wneud y trefniadau, a doedd ddim arian i'w gladdu. Roedd ateb Mary yn syml. Cael rannu bedd Silin, sy'n dangos heilioni eithriadol. Yn anffodus, doedd i ddim yn cael yr un heilioni yn ôl gan eraill. Mi fydda'n rhaid iddi fynd ar ei gliniau bron iawn i grefu ar bobl. Yn aml, doedd i ddim yn gyfleus i ddarlithydd ymrwymo i gymryd dosbarth, ond wedi Mary ddal ati i grefu, byddai'n haws yn y diwedd i gytuno. Os nad oedd modd i'r darlithydd gyrraedd o dosbarth, mi fydda Mary yn canfo ffordd. Roedd hi well na neb am drefnu lift i hwn a hwn, gwasanaeth bws oedd yn mynd o fanna i fancw, lift gan rywun arall, a gwneud trefniadau yr un mor gymleth i ddychwelyd. Cysegroedd i bywyd i'r WE, mynychodd pwyllgora ymhell wedi ddiymddeol, ac o edrych ar y rhai oedd yn mynychu'r pwyllgora, hi yn aml iawn fydda'r unig wraig yn y cwmni. Mae Hugh T. Edwards ar y blaen am hynny, Alun Llewellyn Williams, mae i wraig Mary Silin. Fel tasa'r holl drefnu yma ddim yn ddigon, mi roedd o drefn ar bapura i gŵr a rhoi trefn ar bapura y WE. Lwciwn ni ddim meddwl faint o oriau ac olygodd hyn iddi. A mae o'n gallu bod yn waith emosiynol yn ogystal â llefyrus. Ac wedi rhoi trefn ar bapura Silin, mi droddi ati i roi trefn ar archif y WE. Mae hwn yn un o'r lluniau ges i hyd iddo fo, ac allan o'r holl dynion, mae yna un ferch yna a Mary Silin, ydi hwnna. Ac o'n i'n hynod falch o glywed, mi ges i draffaeth ofnadwy gael gafal ar archif y WE, ond o'n i'n gwybod mae yn y bocsys yna roedd bron i hanner deunydd y nofel. Do na neb wedi catalogio 130 o focsys, ond diolch i Dafydd Rhys a ddysgu oedolion, mi gafodd 3 ohonom ganiatad i fynd drwyddyn nhw yn ystod dyddiau Covid. Rhaid i fi fynegu fy niolchgarwch i ddwy ffrind, Iona Price o Dan y Grisia a Luned Llywelyn, merch Alun Llewellyn Williams, oedd yn cael ei gwarchod yn ifanc gan Mary Silin. Cymrodd flwyddyn i drwy'r archif, a bellach, fel da chi'n deud, mae yn y Llyfrgell Genedlaethol ac ar fi'n dechrau cael ei chatalogio. Unwaith eto, diolch i Mary. A dwi'n hynod o falch o glywed bod catalogydd wedi i phenodi, ac ymhen dipyn, mi fydd modd unrhyw un gael mynediad i'r archif yma. Rhona ddosbarth yn bron iawn bob pentre yng Ngogledd Cymru. A mi fydd modd i chi, nid yn unig ganfod pa flwyddyn oedd y dosbarth yn eich pentre chi, ond hefyd beth i pwnc y tymor, enw'r darlithydd ac yn ddifyrach bys pwy oedd yn mynychu'r dosbarth yna. Mae enw pob myfyriwr, oedran a galwedigaeth ar gof a chadw,
a mi fydd hi'n adnodd tu hwnt o gyfleus i rywun sy'n astudio hanes lleol. Mae llaw Mary ar bron iawn bob peth sy'n yna. Mae'n cofnodi pwy ydy'r sgwennwr a rheidon i gyd-destun ag at pwy oedd y llythyr wedi sgwennu. Falla nad oes cofiant iddi, ond mae ystod eang archif y WE yn gystal cofadail i'r un ohonyn. Dis dau beth fyddwn ni'n licio cyfeirio ato fo o'r archif. Un, cerdyn post yn llaw ar Williams Parry. Un frawddeg frysiog sydd arno. Mae o wedi gyfeirio at Mary. Gofyn ma'r bardd, ac arrai hi gael lifft efo fo i neuadd mynytho, oedd yn cael ei agor yn swyddogol ym 1935. Daeth gwen i fy wyneb a seiliais benod gyfa ar y cerdyn hwnnw. I'r rhai au ohonach, Williams Parry oedd efo dosbarth WE ym mynytho, luniodd yr englyn enwog i'r neuadd, ac yn y cyfarfod agoriadol y darllenodd yr englyn am y tro cyntaf. Gan i mi wybod felly mae cerbyd y bardd oedd yn ei cludo, rhoddodd reswm i mi lunio sgwrs rhyngddynt ar y ffordd. Cofiais fel roedd gan Williams Parry ofn y nos, a doedd o ddim yn licio gyrru yn y twllwch. Roedd ei gyfle i Mary hel atgofion yn ei misg y cof plentyn oedd ganddi o ymweld â siop y dreflan yn y Wyddgrug a bod hi wedi cael gweld Daniel Owen, meddyliwch. A'r ail beth dwi'n cyfeirio ato ydy'r pentwr o llyra gan awdur dirgel a'r cwbl oedd gyda ni fel enw oedd Llion. Fe sgrifennwyd o wersyll rhyfel yn ystod y rhyfel mawr ac roedd dawn dweud amlwg gan yr awdur. Cyfeirwyd pob un at Silin ac yn amlwg roedd yn gyfeillio'n agos. Yn y diwedd dyma ganfod pwy oedd Llion, neb llai nag ar Williams Parry. Llion oedd yr enw a ddefnyddiodd pan enillodd y gadair efo awdl yr haf, ac i feddwl bod na neb wedi gweld yr rhain ers 100 mlynedd. Roedd o fel canfod trysor. Felly gobeithio bod hyn o lyth wedi enyn diddordeb yna chi yn y wraig rhyfeddol yma, Mary Silin. Does na ddim cerflun, fel dwi wedi dweud, does na'n cofiant hawdd fydda hi wedi suddo i ebo'r gofiant. Ond o ddysgu amdani am arian byw o gymeriad, am ysbrydoliaeth, am wers mewn edrych tu hwnt i chi eich hun a gofyn be fedrwch chi wneud dros eich cydyn. Yn wir, sut gallodd un bywyd gyflawni cymaint. Felly, ewch ar Bererindod i Fryn Llydiart neu i Lanrhychwyn, ewch i Dan y Grisia, ewch i'r Bari, ewch i Fangor ac i Ffordd y Coleg. Yn ystod y glo, pan fyddwn yn cael mynd i'r archifdy am 1 dydd yr wythnos, o'n i'n cael teithio drwy amser i gyfnod Silin a Mary. Ond ar yr awr ginio, roedd rhaid mynd allan. Doedd ddim caffi ar agor, ddim byd i wneud, ond cerdded. A dyna fyddwn ni'n ei wneud. Heibio'r brifysgol ei hun, heibio swyddfa WE, heibio cartref yn Haid, heibio'r stafell lle fi farw Silin, heibio tŷ Mary Silin pan yn weddw. A rhyfeddu cymaint o'r hanes oedd wedi digwydd ar yr un stryd yna ym Mangor Ucha. Mi na i orffen gyda'r gerdd roddodd deitl y nofel i mi. Cerdd gan Silin i Mary. Ynddi mae o'n cyfeirio at hirnos ddyr gwahanu maith. Fe sgwennodd 15 mlynedd cyn marw. A dydw i ddim yn credu y byddai'n breuddwydio y byddai'r hirnos mor hir a bod 20 mlynedd o weddod yn wynebu Mary. Ond fe wynebodd a goroesi'r cyfan. Dyma hanner ola'r soned. Mae'r ser yn eilio'r alwad fy serch, a'r lloer yn addo i golau ar y daith. Gad i ni brofi gwleddoedd hyd fy merch, cyn dyfod hirnos ddyr gwahanu maith. Mae serch yn addo i ni arlwy'r ser, o loyw win a phasgedigion per. Diolch yn fawr.